Tihtikaitsetel siis avavahetust jooksmast Jaana Suumann, kes lähemalt teatab Ullele Maarja Kalevile ja tundub nii, et Tartu Ülikooli Akadeemilises Politehnikul on juba läinud selle jooksu selgelt juhtima. Ja ülejäänud siis suures summas Maarja Kalevit ehitamas kolmandat vahetust jooksmas ja vabandust Siiri Aldula Tartu Ülikooli Akadeemilise Spordiklubi eest. Ja jälitajad on jäänud juba üsna solidselt maha. Kas praegu jookseb? 300 meetrit tuleb siis läbida praegu olevatel leidudel. Teisel kohal praegu siis Audentese Spordiklubi ja Liis-Greta Arvonen. Aga õigemini vedamas kolmeliikmelist seltskonna seal kuuluvad siis Tallinna spordiseks Kalev ja Tartu spordiseks Kalev. Mis pole lõpetame ja annavad kolmeti siis korraga, aga juba tükk aega on vaja uudnud olla. Tartu Ülikooli Akadeemilise Spordiklubi esinduskoosseisu on naine Hanna Sõnajal. Ja Talia Ronnel Kroonil on siis Audentese Spordiklubi viinud Ülikooli võõrdatud selge elumaaga teisele kohale ja võttel päänemas isegi liidrile Hanna Sõnajale Tartu Ülikooli Akadeemilises Spordiklubis ja kolmanda-neljanda koha pärast, aga kolmas koht Tallinna Telestarja on siis järgnemas Tallinna Kalev ja Tartu Kalev, Anna Sidorenko ja Kaina Kabrits. Aga kui juba lõpusõlgele Anna Sõnajal, kes on üldse olema siis Eesti meesterliiki teise asema liikmetega ja pannud loomega Audentese Spordiklubi. Ja Kaina Kabrits Tallinna Kalevi tõstab siis kolmandale pronksi positsioonile, jättes Tartu Kalevi neljandaks. Ja